zaczęło od nowa. Polek Skrodzki, skąd numer 6. Skrodzki Polek grał miejsce 23. 21. Polek Skrodzki, skąd numer 6. Partyjka Zaręba Miłosz, stół numer 9. Zaręba Miłosz, partyjka 9. Mecz o miejsce 23. Walkover dla partyjki. Zgodnie. Partyjki nie ma. Nie ma go, jego nie ma. No mówią chłopaki, że partyjki nie ma. Jastrzębowski Kiełbik, stół numer 9. Kutaszewicz Skrzypczak, stół numer 7. Skrzypczak Kutaszewicz 7. Ślepy jestem. Skrzypczak proszony do 7.
Real strzela. Hola Madrid! Tak, pomóż się może. Tomek wygrał. Nie wiem. Ale wygrał, bo finale. Nie puścił. Tak. Ale zagrałem. Z kim kolega? W tym okularach, na miejscu. W pierwszej rundzie, a drugą wygrał z Michałem Kiełkiem. Trzecia miałem 2-1. 8 i dostałem dwie świnki Śmierzyńskiego i powietrze zeszło. Ale będzie pięknie. Kontrakta z tego takiego, że oni nie mówią, no jasne. No to teraz
Meczu miejsce 7. Borców Januszko, stół numer 12. Borców Januszko, meczu miejsce 7. Przegrałem 2-3-1. Pierwszą grę. Pierwsza Stół numer 12. chyba będzie lepszy niż młody, bo młody to tak... A jeden i drugi wiesz, tamten ma taktykę, a ten wygrania. Paweł, grasz jeszcze? Trzy. Mecz. Mamy go, 11. 11 jest to, tak. No takie rozbijamy. Który nie wygrał? Przemek? Tak, źle była. To ja ręce wezmę. Nie, tak bierzecie ręcznie, to będzie grał. Krzysiek, 17-18 to aż tak będę miał. 9 Ochota, 13 Piaseczno i Targówka. To ładnie. Ale nie podejdę, tylko wiem, że muszę podejść, tylko z tego jak nie podchodzę. Nie, tak stał? Tak stał. Stał tak, koleś wygrał. Nie wykonywał ruchu, że to nas analizuje. Leci sędzia. Najczęściej nie wolno jest ruchu wykonać. A on po prostu stał i dostał z momentu. Niektórzy jest jeszcze zwiększają, ale to jest zwiększenie. Widziałeś to? Nie, to wygrywała 4-3-5-3 będzie przegrywał. Nie ma, ja.